Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang, selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai deka merindang kita ka becherita ke kita ngena cherita ke agi bisi ba channel tu. Nyadi kitai bela nemu. Nadai siti cherita udah abis lemai marik. Nyadi taja pia anang irau bisi kena ku nganti nya tang enda nemu ni maya aku ulih ngenatai ke iya. Nyadi pagi tu angka aku bisi ka bejalai ke bukai tu legi deh. Meh kitai sigi te orang ke selalu enda nyukat jalai. Nya alai ngambi masa tauka peluang pagi tu sebedau mindah. Aku becherita kita dulu ngambi ke bisi dinga kita meh sehari tu. Angka aku nadai peluang agi udah tu legi ti bisi. Ulih meh aku nambah ke baru. Yah pulai kitai ngagai cherita kitai ke ka ditampung aku ke pagi tu peninga. Penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita garai. Ba tusun ke 45. Da pelaba ka aku cherita tu pan nyau nadai panjai meh. Angka berengkah minggu baru. Kitai semua ninga cherita ke baru mayuh amat ke nya dia. Nyu betapis aja kertas nya. Nya jako ke engkeman asai aku. Iya ke udah dikirum ngagai aku. Lalu empai de mayuh ke empai de kerebak, empai de pilih, engka ke udah dipilih aku. Aa bisi siti ga kerindu ka aku cherita munyi ka aku madah kita ba channel nyin kemari. Tang nadai ngawa kitai terus becherita. Nyadi penatai aku ke tumu pagi tu ba Dian Linang Channel ka nampung ke kita cherita garai ba tusun ke 45. Nyadi tusun ke 44 nyin kemari kitai sama bela ninga. Cherita garai deleka ka aku naka bala sida garai baru ka berengkah muai pala sigi iya ke ditemu sida bisi nyelai ari pala ke bukai pemayuh pala ke ulih iya dia sigi ke nyelai. Enti kita ninga ba tusun nyin kemari. Nyadi pala nya penyelai iya kenu ku cherita kulit pala nya enda nemu rangkai enda nemu baka pala bukai deh enti lama udah disalai tinggal kulit tinggal kerubung aja iya buk nemu rarah. Nyadi tu enda buk agi bisi kulit pala agi meruan pendiau mulut nya agi baka ke ketawa deh da peda. Tak agi ngerinyik. Nya. Pekenya ko gaya pala penyelai sigi tu. Nyadi pia mega lebuh maya ke malam hari kenu ko cherita pala tu selalu ngachau sida dia. Nya nyadi buyo pala nya. Kitai bela nemu antu pala iya enda tau basah. Enti iya basah iya sigi ka ngachau. Tu ba tu ukai semina pala orang ke raja berani tauka orang ke bisi ditulung antu aja ulih nyadi begitu. Antu pala ke bukai pan iya ke udah dipumpung udah disalai enti iya basah pun iya nemu ngerau. Iya kelalu dipeda bisi nginsap ko orang. Tang Pala sigi tu, pala bugap, nyamai dikelala iya laban iya iya ke mumpung nya ari suba ngemai nya. Iya kena ulih pumpung enggau duku tu. Debai iya suba pala bugap nya kenu ku cherita tak enda mali disalai agi baka nya. Rangkai pun nya dipeda deh nadai neritik darah tang pendiau iya agi baka nya. Nyadi amat meh nya nyata meh nya. Udah nyengenda meh nya ke nyadi antu. Ari nya kenu ku cherita Garai lalu ngemai sida serumah muai pala nya. Enda tunu enta deh. Nyadi maya ke muai nya ngena piring sida iya nyendiaka piring ading tumpi asi ai rendai nyarai kenu ku cherita kena muai nya. Piring meh nama iya baka nya. Nyo nama deh sida iya nyu baka ke berami lebuh maya ke. Muai utai tu deh ngena piring laban nya nyu deka ngau pemagang sida ke dia deh. Ukai semina sida serumah, orang rumah bukai ka enggau iya ke nemu rita ke tauka bisi dipadah sida iya pan datai. Tang rumah sida Imas, rumah sida Imas suba ingat kita, rumah Buli sigi dipadah ke magang dipadah ke datai ke iya. Au pia mega rumah Belabong bisi dipadah kenu ko. Nyadi ukai ukai dipejal sida nya datai sapa ke ka datai tang mayuh agi ke ka datai laban enda kala meda utai ke ngenyelai nya. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu ngereja pengawa nya ukai nganti hari ke lemai hari pagi sida ngereja utai nya. Udah orang nyau serebak datai pagi nya sida berengkah miring kira niki mata panas kenu ko. Nyadi maya sida ke miring sida ke bebuai ke utai nya pala nya tadi enda ditunu laban bai penemu garai meh nya. Pala nya dibuai sida iya enggau piring-piring dibuai sida iya kai. Nyadi maya sida ke muai pala nya kai kenu ku cherita hari lalu berengkah ujan nyala. Balat amat terubah iya. Ujan nyala lebuh maya sida ke muai pala nyekai. Sida iya pan nyau berasai bisi gelesek bulu kedua iya. Iya ke kurang agi tebal bulu. Kenu ku cherita garai enda. Tang bala ke bukai laban ujan nyala nya terengkah meh piring iya tikau sida iya kai enggau pala nya. Ujan nyala lalu seretai enggau nya labuh. Penyelai iya amat antu bugap tu suba. Nyadi balat ujan nyala nyu lekat lekat ba daun kenu ko empa pemalat ujan nyala nya. Nyadi udah meh ujan nyala nya tadi hari perlu bemua. Tak kulu kili penuh mua hari kenu ko nya. Nyadi udah meh hari nya ke bemua meda utai tak balat pendiau nyu chelum nyu baka ka malam sida iya lalu niki ke rumah jampat. Laban ngira ka kudik mari enti pendiau baka nya pia ko. Nadai ngawa sigi baka enti kitai udah muai antu kai pia deh ko. Sida lalu pulai ke rumah kenu ko. Kengka utai ke bisi ti nemu maya baka ke pengerami mengintu nya sida lalu mupuk berandau derumah din ba ruai. Tanda mukai-mukai meh maya nya ari lalu kudi amat bah tunggal ai ba menua nya kenu ku cherita. Pama sida tau suba pemalat ai enda nemu ku reba ke anyut ari ulu digulu ai enta deh. Sebuti ke enda ngampuh ke rumah sida tang ba tengah laman sida iya kenu ku cherita amat baka ke ngerantal utai endul. Reba ke anyut mansa nya. Tang nyelai amat, reba tak nadai tepanggai ba rumah sida dia. Tak ngelebus ari rumah bisi tepanggai tauka mengkang ari ulu rumah sida iya. Ba tengah laman sida nadai, nadai utai nya tepanggai enda nemu nama sapa enda ngintu tauka nyaga rumah sida ngupas utai nya. Meri nya tak nadai ngempang sida dia. Tengah laman ampuh magang pia deka cherita tu suba. Nyadi kenu ku cherita. Sida iya ke datai kia, orang ke rumah Belabong pia mega orang ke rumah Buli bisi datai kia enda ulih pulai sehari nya taja pan udah tembu pengawa sida ke ngereja ti baka nya enda ulih pulai laban jalai entara enda tentu nyamai ditengah ngagai menua sida iya udah ke bah baka nya pia deka enda nemu nama kebuah engka agi nangi-nangi kini meda utai baka nya sida iya agi bemalam dia. Bemalam ba rumah sida Suding dia kenu ku cherita. Rumah sida garai meh nya. Nyadi semalam-malam nya meh sida berami udah nya deh laban ke enda pulai. Ku jaku tadi udah tembu ngintu te nya badu berami badu berami mulai kediri. Tang nya mutih ngachau. Utai ke ngerigau utai ke nangun ku sida iya ngasuh sida enda ulih pulai lalu ngaga pengerami ba rumah sida Sudin dia. Nyau semalam-malam sida iya kenu ku cherita. Nyadi sida tu rami semalam-malam. Nyadi malam nya amat manah ga hari tak nadai agi ujan kenu ku cherita tang taja pia sida ke datai enda ulih pulai nganti hari siti. Nya. Nadai tinduk meh sida nya bela bebuti dia semalam-malam. Leka kitai dulu sida tu ke berami ke rami ukai rami nama nya udah muai antu meh nya. Iya ke ba rumah sida garai dia. Antu, antu pala antu meh nya. Nyadi pala ke bukai kapa pia taja pan nya. Antu pala sigi udah dibuai agi mayuh antu pala ke udah ulih sida dia. Kenu ku cherita. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala entua Manyan entua Manyan Manyan tu ga suba bini Niang Bugap kenu ku cherita iya ke ngerari kediri ngagai entua iya kin iya nya tuai rumah Giok. Nyadi sida din tadi lebuh maya ke bekenang ke Bugap tu ke alah laban kitai Iban laban raja berani kitai Iban nyau ngisin diri. Entua apai iya nya tadi ke nama Giok empai nemu sida. Nya agi anak aku ke laban sida pia deh ko. Iya enti besatup enggau aku empu bisi asai. Angka anak aku nya empai tulih ke runding laban iya. Pia deh ko iya. Bisi maya aku datai ngabas sida yakin. Sida iya pan temu ka aku meh ila. Pia deh ko iya bejako enggau menantu iya minta dinga menantu iya nya. Nyadi kenu cherita kering diri apai Bugap tu suba deh. Bugap nya kering tegal meh Bugap nya. Nyadi pengering penegal Bugap nya bisi lebih ari orang bukai laban iya ke nemu malik. Enti orang nya enda entu alah laban iya bekenya aja, iya malik lalu nipu orang nya. Nyadi enti orang bisi ati kasih ke iya, dia anu iya munuh orang nya. Aa nya kelebih bisi pengelebih Bugap tu ari orang bukai kenu ko. Tang apai iya tu ukai ukai bekenya enda nemu malik. Nyadi apai iya tu endang sigi amat tegal kering besai tubuh meh apai iya tu kenu ku cherita. Nyadi sida tu enda ku nemu bisi orang nulung ke nadai tang meh nadai dep padah ke ba cherita tu. Nyadi bugap nya suba bisi orang nulung tang aku enda nemu pan orang ke nulung nya nadai ga disebut. Puah aku ka berati ngiga nama meri nya tak nemu malik. Nadai padah ke ditu ga sampai iya nyu mati. Iya tu ke nemu malik enda temu laban kan nadai orang becerita ke nya. Iya ke nemu bisi orang nulung tau ke nadai tang sigi bisi ti nadai orang nulung dini deh ulih malik. Tang engka iya bisi nuntut ga. Iya mah mayuh orang ke nuntut bisi penemu nya ukai ngira ditulung orang. Bisi penemu ngasuh orang nya nemu malik. Mih lesung nemu malik nyadi dek enti dek nemu ngaga ne pia iya. Malik nya ulih betunga ulih berandau enggau orang tang enti dek enda nanya iya enda nyaut. Enti dek nanya iya nyaut. Iya enda nanya dek. Nya lesung ti digaga nyadi mensia. Kenu ko cherita tu. Tau utai tu amat bisi nyadi ba menua kami tu. Aku empai bisi ka becherita kita nya enggai ke danu orang ke ngempu cherita tu. Tu amat tu. Iya tu pan ulih mati berapa kali iya ke nemu malik ku aku. Iya ke amat amat tu cherita amat iya. Nyadi iya ke ngempu nama nya suba ke nemu malik ba menua kami din. Enti kami din iya ngangau kami din madik madik ku iya ngangau kami. Nyadi nama iya nya. Endang sigi amat iya laban iya sigi ka sesetengah beliau iya tu Bawit nama iya. Aku enggai mantai ke cherita iya ditu takut ke bala iya enda ngasuh deh. Tang tu amat nyadi. Iya ulih ngaga lesung nyadi iya empu enti iya berandau enggau dek nyadi iya tu ke bilik begulai enggau bini dek din enda deh nemu. Haa nya rengka Bawit tu suba ku orang. Pia mega enti nyabung iya ulih ngaga buah entekai nyadi manuk. Jarang enda leleh. Nyadi bawit tu aku nyau ngelimpang ke mimit au ngambi kita nemu mimit serita bawit tu. Tu amat nyadi amat bisi orang tu ba menua kami tu suba selalu bejalai ngagai kami kia ukai kami serumah tang ba menua kami. Tu ukai utai ke lama enda nyadi tu baru ka aku tu. Enti meda rebak aku tu iya iya nya tuai meh tang meh aku tu agi meda. Lebuh maya ke bisi pengerami muka kuluk ba sekul kami nanga Temalat suba. Amat nyuka nyabak cina kuluk laban iya. Iya nikam ke duit iya deh. Tikam ke dempa orang, tikam ke dempa orang, tikam ke dempa. Udah nya nanya iya, ulih pasang kerepai tu madik? Ku iya. Ulih ku cina nya. Tikam pasang kerepai, kerepai ku kitai lumpit. Pera tak kena ga. Udah nya dibayar orang. Ulih pasang magang tu madik, ulih ku cina ngusak kuluk. Suba cina aja ngusak kuluk. Tikam ke iya ga nya. Kena sampai cina nya ke bengkerap nyabak laban iya. Tu amat tu amat nyadi cherita tu. Laban tu ukai tai tusi orang mata aku empu meda tu. Nyadi anang kitai enda pechaya utai ke baka nya baka suba amat bisi. Ukai semina cherita aja. Nyadi nyu pulai kitai ngagai cherita kitai tu tadi ngenang ke apai Bugap nya tadi iya ke kering meda anak nya ke udah mati iya pun berunding enggau bala sida ke engka ke bisi semak menua enggau iya dia ngemai begiga ke bansa kitai Iban iya ke udah munuh anak iya nya laban sida iya empai nemu bansa kitai. Ukai sida iya aja ke kering. Nya anak aku ke delaban. Enti iya besatup enggau aku empu orang ke sama kering sama bepenemu. Empai temu pia ko giwa nya suba nya. Nyadi sida semenua nya baum begiga ke menua dini orang ke ngalah ke anak iya nya. Laban iya pen enggai alah. Nyadi nyu tuai apai apai bugap tu kita meda bugap nya udah maya ni maya ni bugap nya. Nyadi apai nyu nyu tuai tang meh maya ke ka bekayau beketu iya ngerian diri agi regas nal iya. Orang kelia enti iya umur 60 50 lebih ngagai 60 pia endang sigi agi tegal amat iya. Enda ibuh kelia kitai ke diatu pun agi tegal umur maya nya. Ne pia kita uji kita ngasai kita empu. Kita ke besawit nya. Agi ulih nyuluk sawit kita umur maya nya neh. Kati ku enda tegal. Baka nya murah tu laban ke nyu teleba deh ngereja utai ke berat. Nyadi sida iya nadai penanggul ba utai ke baka nya. Nyadi kenu ku cherita bala sida iya udah setuju ka magang dia sida tu lalu nimpuh hari. Ni maya ke patut pia deh ko. Nyadi giuk endang sigi madah. Pejalai kitai tu enda temu semaya ke pulai. Nyadi seagi agi empai tetemu ke orang ke ngalah ke anak aku nya, aku sigi enda puas ati. Nyadi ulih kitai pan Iban ke bukai enda mega aku tu tepantup ati enti nya ukai orang ke. Munuh anak aku. Pia deh ko Giwa mesan bala sida nya dia. Kami tu tebarang kedek unggal. Ni ku dek meto aya. Pia deh ko laban mayuh bala sida. Tak pemai dek. Ngemuas ke ati kitai. Awak ke orang bela nemu ke ukai bansa bukai aja ke kering nguan menua tu. Kitai tu ka bidup ka bempu ke menua tang sida iya nyudah. Munuh orang ke dikarap kitai raja berani kitai. Nyadi malu kitai enti enda tebalas ke nya. Laban kumbai re naka iya nya aja ke bisi kering berani. Pia deka bala ke bukai nya nya nyu bela beperansang nya tadi. Nya kebuah kenu ko cherita orang kelia. Enti sebut ke bebunuh ngayau ka amat. Nadai nemu runding ati takut kenu ko cherita. Semadi memeda utai ke besatup enggau sida ke bangat nyu baka antu nya baru sida nemu ga getar ne. Tang enti agi baum-baum ke tu berani magang ka magang-magang dikira orang nya ulih magang laban sida iya pia ko kenu ko cherita. Nyadi datai ba timpuh sida tu amat nurun siku nadai meh bisi penanggul sida iya nurun magang. Nyadi bejalai sida ke nengah kampung kenu ko cherita sida tu ke bejalai nengah kampung. Endang sigi nuju ngagai rumah ke endur Bugap nya ke bebini suba deh. Ya, ba rumah sida Bagung din. Sida tu ke bejalai tadi. Kenu ku cherita. Nyadi datai sida ba endur tapak rumah Bagung, rumah nya udah nadai agi. Tapak aja rumah ke endur aja, endur rumah nya aja. Tang rumah dia udah nadai, udah retung. Tunggul-tunggul tiang aja meh agi bisi dipeda. Datai sida dia ngetu sida umbas iya ga pejalai kiya deh. Nyadi kenu ku cherita sida ngetu dia nadai ga sida bisi mimpi nama-nama. Tang meh apai Bugap nya tadi datai dia nyu beteritik ai mata iya ngenang ka dia menua anak iya ke dibunuh orang. Pia deh ko iya tu tadi nya. Tang iya enda nemu anak iya nya dibunuh orang da kampung iya. Iya ke sida tiga ti ka nipu da kampung din. Tang mah enda alah tipu laban aki kitai garai tu suba pandai agi ari pandai agi ari sida iya meh. Enda ulih entu ditipu enda pia deh ko. Ari nya tadi. Nyau sida tiga iya ke ulih aki kitai Garai tu suba. Nyadi majak sida tu bejalai begiga ke menua kitai Iban. Kenu ko cherita amat laban sida tu ke udah ngering diri. Mayuh kitai Iban ke dipansa sida menua. Rumah ke enda panjai laban kelia kadang-kadang rumah bisi ke ngelima belah pintu ulih ulih laban sida tu amat pama sida tu. Nyadi sida tu betuai ke giwa tu kenu ko cherita nadai ngira orang ke ba langkau umai pan nadai ditanya-tanya pama iya ngalih ke menua. Sepiak kitai Iban tu lalu nelaban sida iya. Enti iya jauh enggai ke orang nya lari biar disumpit sida dulu nya ukai semina main pantap aja orang tu. Laban enggai ke sida temu orang ari nya kasal bungai sida tu. Mayuh kitai Iban ke dedengah bala orang tu suba main churi-churi baka nya. Nyadi rumah ke pandak-pandak ke ngelima belah pintu ke sepuluh pintu kenu serita orang ke kediri nya sigi ambih dipansa sida tang meh. Kenu ku cherita maya nya giuk tu tadi endang baka orang raja berani ke bansa kitai Iban ke iya. Iya enda ngumpul pala nya dulu. Semina pala nya enti udah orang nya udah dibunuh dipumpung sida turung tinggal laban nitih ke aum baik iya dulu suba iya enda pulai ngapa seagi agi empai betemu enggau orang ke munuh anak iya ke nama Bugap. Dep pelaba ka aku engka sebedau iya ngalah ke rumah deh kada enda bisi madah kediri ngiga orang ke nama orang ke munuh anak iya Bugap nya kini engka nya baka nya kini enda nemu kitai. Kenu ku cherita. Nyadi udah dalah ka rumah sida bejalai majak ka pejalai. Nyadi nyau ke puas puas kenu ku cherita dia meh sida tu tadi. Nyau semak enggau menua sida garai sida tu tadi kenu ko cherita. Nyadi maya sida ke datai ba rumah sida garai nyadi nemu nama kebuah sida tu enda mansa rumah buli enda mansa rumah belabong. Aku enda nemu ni jalai sida tu. Enti nitih ke ari menua sida tu sebedau ngenatai kediri ngagai laban kitai meda iya ari pun cherita deh sebedau ngenatai kediri ngagai sida Sudin kin dulu betemu enggau rumah buli rumah belabong tu. Tang sida tu kenu ku cherita aku enda nemu bisi jalai bukai ke enggai laban nadai dipadah ka. Sida tu terus besemak enggau rumah sida Sudin. Rumah Garai meh nya. Kitai nemu enti rumah Sudin dia. Nyadi enti dipajak sida bejalai nadai datai ke meniga hari kenu cherita sida datai ba rumah sida Garai dia. Nya engka bisi jalai bukai nya. Nyadi leka kitai dulu bala sida giuk nya tadi ke begiga ke bansa kitai Iban ke munuh anak iya suba. Dia mah kenu ko cherita kitai nyu ngenang garai. Garai lalu bisi mimpi betemu enggau remaung ke nulung iya. Garai tu suba laban ke tulung remaung kenu cherita. Remaung ke nulung iya lalu madah garai be besedia kita serumah ngering diri berengkah hari pegila. Laban bisi utai ke berat amat ka nuntung rumah kita nya. Nadai entu lama enda tau enda besedia ngering diri kita laban utai nya dikira aku chukup berat garai. Nyadi taja pia aku pan bisi ngemai bala aku datai mantu kita garai. Tang aku enggai enda madah ke dek enggai ke rayat dek. Enda tetan kediri enti aku enda madah. Taja pen kami bisi datai mantu kita. Pia deh ko Remaung ke nulung Garai tadi bejaku enggau Garai dalam mimpi. Nyadi udah ke nyebut nya kenu ko cherita Garai lalu tedani tang enda tinduk agi nganti hari ketawas laban beduduk ari mimpi iya nya tadi iya nemu bisi utai enda manah ka nuntung sida iya. Nyadi tawas ari kenu ku cherita Garai lalu mesan ke engka bala iya ke bisi dia bepadah ngagai rumah Belabong enggau rumah Buli ngasuh datai ke engka bala sida ke iya ke tau darab iya ke ulih dipechaya ke ulih enggau ngayau ulih enggau bebunuh. Dikangau kia magang laban bisi utai ke berat ka nuntung ba rumah kami din. Pia deka orang ke bepadah enti garai enda enggau orang bepadah laban takut ke tinggal orang bepadah orang nya bisi datai ngagai sida iya kia. Pia deka. Garai nya tadi. Ari nya iya ngelakka bala ke bukai bepadah. Nyo nama deh bala ke dipadahka sida nya lalu datai magang nadai betangguh orang tu. Enti bisi dipadahka pengawa ke baka nya deh laban sida iya ngasai sida iya enti bisi penusah garai enda berat meh enda lempung tubuh lempung tulang nulung sida bayak ke bisi munsuh tauka ngereja pengawa ke berat ke bukai. Garai endang sigi datai. Ukai garai aja, sida serumah nya bukai. Ari nya, pama garai nelengak ke mulut minta tulung, orang datai magang-magang. Sema jaku nyuka tinggal ke sida iya biak rumah sida nya dia. Ka sampal. Tang meh orang ke tu tuai sida sigi madah enda tau tinggal kambih enggai ke bisi orang ngachau. Pia mega orang ke berani tegal iya ke ulih bepantap bebuti enggau munsuh enda tau debai ambih. Enggai ke nadai nyaga rumah, ni kitai nemu munsuh rari tesat meda nadai orang nya dalah ke pia ko. Ari nya bisi ke tinggal kedua. Nyadi nama deh udah orang nya datai dia magang sida iya apan laban mending ke jako utai ke dipadah garai sida iya anak entu ragak. Kira baka ke. Enti berandau pen jaku sida enda bangat nyarih, enda bangat besai laban takut ke utai nya datai enggai ke orang nya nemu sida iya empai tinduk. Berandau sida malam sida baka orang ke berandau besunyi belalai baka nya meh. Tang maya nya taja pen sida iya ke berandau munyi nya bisi ke dasuh nyaga. Rumah sida iya nya deh puting ke mengkulu mengkili mua rumah enggau belakang rumah. Endang sigi bisi orang ke bejaga. Kenu ku cherita nyadi sida ke bejaga enta deh belalai meh nya ngelila nengkilun angka munsuh bisi datai pia deh ko. Nyadi nyu dua malam baka nya. Udah sida ke ari rumah Belabong enggau rumah Buli datai dia, ketegal ari dipadah ke garai beduduk ari mimpi iya nya tadi, tang rumah sida iya nadai bisi dikachau utai, nadai ninga rengu utai tauka munyi utai ka ngachau semak nya bayak kantu tauka jelu tauka munsuh nadai. Pia mega sida ke bejaga nya pun nadai meda utai. Kenu ku cherita. Nyadi nya udah dua malam udah. Sida iya ke bejaga nadai tepeda ke utai, nadai tetemu tauka tedinga ke utai ke munyi. Nyadi kenu ku cherita maya nya, angka nya mimpi sigi baka kitai tinduk meh. Endang sigi selalu enda mimpi ke bemain ba pikir kitai laban kitai berunding ke utai nya. Nyadi utai nya tau nyadi ke mimpi pia meh ko bala keda iya. Tang garai sigi tetap pechaya ke mimpi iya nya laban nya orang ke nulung iya madah ke iya bisi utai ke berat ka nuntung. Nyadi iya enda munyi pikir orang bukai nya nyadi orang bukai tadi agi ngumbai nya baka utai ke bemain ba pikir kitai ari nya nyu nyadi ke mimpi. Nyo nama deh nyau ketiga malam kenu ko cherita. Tang sida taja baka nya endang sigi agi bisi bejaga. Nyadi malam ketiga nya tadi sida iya pan agi sunyi ga laban mending utai ku garai enda dasuh garai nya ragak endar. Nyadi sida berandau meh dia. Nyu laun meh sida iya tinduk kenu ku cherita. Sekali benung sida nya tinduk. Te enda berasai orang ke jaga nya tadi tak belubah-lubah enda meragak ngerak sida ke benung tinduk betegaring ba ruai dia. Nadai tinduk bilik sida tu. Tinduk ba ruai dia kenu ku cherita ngerak sida iya madah ke bisi meda orang datai dua tiga iku. Angka nya orang ke ngabas kuta tauka orang ngabas rumah kitai tu. Nyadi orang nya dipeda udah datai kitu lalu nikal baru. Pia deka orang ke bejaga enta deh nya. Nyadi orang ke bejaga pun bepadah magang laban orang nya datai ari puting meh sepiak aja. Nyadi orang enti datai ari ulu orang ke rili enda nemu dipadah ke nya. Madah ke bisi orang datai dua tiga iku ngabas utai kiya udah nya nikal baru. Pia deka. Tang dipeda endang sigi baka munsuh pe nya. Laban bekena ke ngepan kena ngayau. Pia deka. Bisi bebaik ke terabai sangkuh. Ilang baka nya meh nya dipeda. Dipeda sida iya. Peda iya malam bekena gagung ne peda. Nyadi angka nya ari panjal bulan kini sida ke meda utai nya. Kenu ku cherita nyadi meda bekenya sida lalu bela dani magang. Udah sida dani nya baru sida iya berunding amat meh mimpi garai tu. Enda tu bula enti bekenya. Nya tu nyau ketiga malam baru utai nya bisi datai ditu bisi nyadi. Amat tak baka antu ga garai tu. Utai ka nyadi ba iya sebedau nyadi orang bisi madah ke iya. Enti iya tu ukai antu ukai tulung antu da pelaba ka aku nadai iya orang madah ke iya tubuh telingkup rumah. Tang tu orang madah ke iya nyadi. Kitai nya udah besedia. Enti nadai orang madah, nadai kitai besedia mantu ke datai kitu. Sida empu penda menemu. Pia ke ku sida udah nya. Nyeh. Nyadi maya nya kenu cherita sida iya bela besedia magang-magang nganti orang nya ke datai baru kia laban orang nya tadi dipelaba ngabas pengerapit kuta sida iya. Udah nya endang sigi setemu sida iya. Maya orang ka ngalahka rumah endang sigi meh ke dini hari. Nyadi sida ai nganti penatai orang nya baru kenu ku cherita. Maya sida ke nganti penatai orang nya jam kitai nyudah madah. Oh chukup nya pia deh ku iya. Udah chukup setengah jam. Nyadi peninga cherita garai ba tusun ke 45 teleka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 46 laba aku nyau semak enggau pengujung. Dinga kitai baru enti ku bisi hari lusa. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel tauka Panggau Pengingat Channel au subscribe kita kia au. Like, share ngambika cherita ke dikenatai ka aku ulih dikenatai kita ngagai uchu ambu ichit wit kita ke dudi hari tauka sida bela baik kita ninga. Aa pengingat tuai ke bisi dipansut ke ba channel aku tu. Nyadi nya aja ari aku ngarap kita gerai lalu mujur dalam semua pengawa. Terima kasih semua.